Oke baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing lagi, kita mancing kebar ya sahabat mancing. Nah, lokasi tetap di Meranti Paham, Kecamatan Panai Hulu, Kabupaten Labuan Batu. Spotnya itu sebelah situ ya, semoga dapat, semoga berkah. Oke baik, kita tes di sini. Kita mancingnya di lubang-lubang, mudah-mudahan ada di sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Betok kan, betok. Jangan kau makan. Anakan makan. Dimakan bos, dimakan. Buat strike bos, kan betok, kan betok papuyu. Mantap, mantap. Oke. Pas bos. Ini dia target. Ini bos. Lihat. Per babon. Ini bos. Oke, mantap.
Keper enakan. Strike juga akhirnya. Nangkep dia, bos, tapi bukan mau makan. Lah, biar besar kita rilis. Kita cari yang babon. Itu di ujung ada lubang. Biasanya lubang-lubang seperti ini dia mau. Sangkut. Mancing betok kayak gini sih seru sih sebenarnya, cuman dia agak susah. Kalau casting kan kita memang cari tempat yang lapang. Cuman ya kalau serunya ada tersendiri antara tegak dan casting. Apuyu, bos, apuyu. Nice, mantap. Kita taruh. Bos, banyak habis. Babon ada nyangkut. Apa nih, bos? Dasar. Bos. Strike lagi, bos, strike lagi. Mantap. Strike, bos. Strike. Mantap, mantap.